Yesu twamwalira elo. Twamwalira elo. Yesu twamwalira. Yesu twamwalira Mungu. Yesu twamabambwa oko muti. Weriyathulha omwatsi w'erilama. Yesu, Yesu mwabambwa oko muti. Yesu, Yesu mwahanirwa oko muti. Yesu, Yesu mwatebwa omw'isinda. Mwalubuka ha kyabisathu. Yesu, Yesu mwabambwa oko muti. Yesu, Yesu mwabambwa oko muti. Yesu, Yesu mwabambwa omw'isinda. Mwalubuka ha kyabisathu. Twamwalira elo. Twamwalira elo. Yesu twamwalira Mungu. Yesu twamwalira Mungu. Yesu twamabambwa oko muti. Weriyathulha omwatsi w'erilama. Yesu twamwalira elo. Yesu twamwalira elo. Yesu twamwalira Mungu. Yesu twamwalira Mungu. Yesu, Yesu twamabambwa oko muti. Weriyathulha omwatsi w'erilama. Buliye, buliye mubwabya bunene. Bakatahumba Yesu munzira. Yesu, Yesu mwana kw'omulenge munene. Yesu, Yesu mwabambwa oko muti. Yesu mwahanulwa oko muti. Yesu, Yesu mwatebwa omw'isinda. Mwalubuka ha kyabisathu. Yesu twamwalira elo. Yesu twamwalira elo. Yesu twamwalira elo. Yesu twamabambwa oko muti. Weriyathulha omwatsi w'erilama. Ekyaswa eki-13. Omwa kyaswa kino thukasumba ekihugho eky'eKongo ekikakwamo abandu buli kiro ko binakya, kandi nakulhabirirya abandu abakakwira busa. Thuthi abakakolha ebyo ambi Nyamuhanga iniabaghanyira, nabo ababirikwa nabo Nyamuhanga iniabaghanyira, kandi omo lhughendo olwathulimo luno, ambi inabiha omo kikaro eky'omuliro, inabaletha omo kikaro ekihumulikene, kandi inasyabaha obuyingo obutabahwa. Thukakulama Yesu kandi thukakusikaya. Abakali banene babya ibanathungerere. Abakali abo babanakwama Yesu kandi abamubuyabuya akalhwa eGalilea. Abaghuma kwibo ni Maria Magdalena, Maria.